Halo guys, ketemu lagi di channel itu ya guys. Apa ini nama burung gue? Nama burungnya apa nih timnya? Geng Halilintar. Oh. Ini guys, burungnya lagi dipanasin. Sini nama taringnya loh guys. Ya inilah burungnya cewek anaknya bondol guys. Ini baru diituin mau burungnya. Yang itu yang hitam pun itu yang hitam apa namanya? Itu cowokan, yang ini yang jambul apa namanya? Cewekan ya. Anda bisa lihat. Ini udah pernah menang berapa kali, Bang? 2 kali. Berarti juara 1 sama juara 2 gitu, Bang. Oh. Ini yang punya burungnya ya. Di belakang kandang bebek masih banyak, Bang. Cuman 2.